Witam serdecznie w Pozytywnej Kuchni. W moim domu rodzinnym przez cały rok kupowało się wędliny w sklepie, ale na Wielkanoc na stole obowiązkowo pojawiał się domowy pasztet i rolada z boczku. Dziś zapraszam Was do wypróbowania tej rolady według przepisu mojej mamy. Zachęcam też do odwiedzin www.pozytywnakuchnia.pl, gdzie znajdziecie więcej przepisów na potrawy wielkanocne i nie tylko, oraz porady kulinarne. Boczek nacieram z obydwu stron przeciśniętym przez praskę czosnkiem. Posypuję przyprawami. Ilość zależy od własnych upodobań. Na brzegu, od którego rozpocznę zawijanie, układam też kapary. Rozpoczynam zawijanie. Ważne, żeby zawijać jak najciaśniej, ale tak, żeby bokiem nie wypadły przyprawy i kapary. Zwinięty boczek przewiązuję sznurkiem. Nie może to być sznurek barwiony syntetycznie. Przewiązać trzeba oczywiście ciasno, a sznurek powinien układać się w kształt litery X. Boczek wkładam do foliowego rękawa. Najpierw ten rękaw zakładam sobie na rękę, łapię nią boczek i przeciągam folię tak, żeby łatwo znalazł się w środku. Brzegi zawiązuję dołączonymi do rękawa zaciskami albo drucikiem, np. ze spinacza, bądź sznurkiem, którym wcześniej owijałam boczek. Piekę w temperaturze 120 do 150 stopni Celsjusza przez około 1 godzinę, aż boczek się zrumieni. Po upieczeniu studzę i kroję dopiero po całkowitym schłodzeniu w lodówce. Życzę smacznego i zapraszam na www.pozytywnakuchnia.pl po więcej przepisów.